Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Зӕрдиаг арфӕ уын кӕнын абон ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы боны фӕдыл. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы боны агъоммӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло сӕвӕрдта дидинджытӕ Хетӕгкаты Къостайы цыртдзӕвӕныл. Мадзалы архайдтой парламенты ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ дӕр. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны Мӕскуыйы специалисттӕм хи бафыссӕн ис лӕвар консультацимӕ. Бакулевы номыл центры дохтыртӕ Цӕгат Ирыстонмӕ фыццаг хатт не рцыдысты. Завод «Победит»-ы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ сарӕзтой сӕрмагонд ахуыртӕ. Специалисттӕ сӕ размӕ вӕрд хӕслӕвӕрдтӕ куыд сӕххӕст кодтой, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыдоны сывӕллӕттӕ рӕвдауӕндӕтты хъомыл кӕндзысты лӕвар. Рӕвдауӕндӕтты лӕггӕдтӕн фидын нӕ хъӕуы Донбассӕй Цӕгат Ирыстонмӕ чи ралыгъд, уыдонӕн дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой хицауады ӕмбырды, амыдта йӕ Дзанайты Барис. Хицауады ӕмбырды ма дзырдтой скъоладзаутӕн лӕвар хъарм хӕринаг дӕттыны тыххӕй дӕр. Бюджетӕй уыцы мадзӕлттӕн уӕлӕмхасӕн радих кӕндзысты 23 милуан сомы. Ирон ӕвзагмӕ литературӕйы боны агъоммӕ ирон аргъуаны кӕрты Хетӕгкаты Къостайы цыртдзӕвӕнмӕ бахастой дидинджытӕ. Мадзалы бацархайдтой регионы разамонӕг Сергей Меняйло, республикӕйы хицауад, скъоладзаутӕ, студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Сывӕллӕттӕ бакастысты зындгонд классикты ӕмдзӕвгӕтӕ. Сергей Меняйло акцийы архайджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта иронау. Зӕрдиаг арфӕ уын кӕнын абон ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы боны фӕдыл. Нӕ фыдӕлтӕй нын баззади ӕвзаг, ирон ӕвзаг, хъӕзныг ӕвзаг, рӕсугъд ӕвзаг, рӕсугъд ӕгъдау, рӕсугъд литературӕ. Ӕмӕ йӕ хъуамӕ мах нӕ кӕстӕртӕм хӕццӕ кӕнӕм. Уый абон нӕ махӕн нӕ хъуыддаг у. Нӕ фыдӕлтӕ йӕ куыд кодтой, мах дӕр ӕй хъуамӕ афтӕ скӕнӕм. Мӕн уырны, куы нӕ бафӕнда, уӕд уыцы хъуыддаг мах бакӕндзыстӕм. Мӕ ирон ӕвзаг, ирон литературӕ рӕсугъддӕрӕй рӕсугъддӕр уыдзӕни, ӕмӕ ирон дзырд фарн цӕрдзӕни адӕмы мидӕг. Афтӕмӕй афӕгонд ут. Абон Дзӕуджыхъӕуы дыууын фарӕстӕм скъолайы ацыд гом урок. Йӕ темӕ уыд ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бонимӕ баст. Мадзалы архайдтой дыууын ахуыргӕнинагӕй фылдӕр. Сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой ӕмӕ радзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ. Гом урок бабӕрӕг кодтой парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ дӕр. Скъолайӕн балӕвар кодтой Хетӕгкаты Къостайы портрет ӕмӕ чингуытӕ. Партийы уӕнгтӕ ахӕм акци снысан кӕнынц ӕрвылаз. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, ирон ӕвзагмӕ литературӕйы бон фидаргонд ӕрцыд 2030 азы. Ӕртыккӕгӕм азы уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ нӕ республикӕйы ӕмӕ фӕсарӕнты цӕрӕг ирӕттӕ сбӕрӕг кӕнынц парахатӕй. 1799 азы 15 майы фыццаг хатт рацыд мыхуыры Къостайы ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд «Ирон фӕндыр». Годные акции, проводимые во всех школах нашей республики, направлены на поддержание осетинского языка, чтобы наши дети не забывали, помнили, знакомились с творчеством Коста Ивановича Хитагурова. Кто-то впервые знакомится с творчеством Коста Ивановича Хитагурова, делает, как говорится, первые шаги. А в целом эта акция направлена на поддержание от мал, от самых начальных классов до старших классов, чтобы дети передавали уже своим младшим знания осетинского языка. В неделю бывает три урока. Два урока литературы, один языка. Готовимся постоянно, с удовольствием. Люблю эти уроки, потому что на них мы говорим на моем родном языке. У нас есть много праздников, но этот, я считаю, является особенным среди них, так как он сохраняет наш язык, и мы должны помнить о нем. Сывӕллонӕн йе взаг чи бацамоны, йӕ рӕсугъддзинад банкъарынӕн ын фадӕттӕ чи ссары, уыцы адӕймаг арфӕйы аккаг у. Саби ахуыргӕнджыты къухмӕ куы бахауы, уӕд ын хъуамӕ мадӕлон ӕвзагӕй зонындзинӕдтӕ уарой ноджы рӕдаудӕрӕй. Уыцы хъуыддаджы уӕлдай ӕнтыстджындӕр чи разынд, уыдонӕн бузныджы ныхӕстӕ загътой хицауады сӕрдар Дзанайты Барис, стӕй ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Кадджын мадзал бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Цы взагыл дзурӕм, фесгуыхт та ирон лӕг, зӕгъут-ма, уый куыд бамбардзӕн, куыд? Адӕймаг цы бӕстӕйы цӕры, цы зӕххыл райгуыры, уый фӕхоны фыдыбӕстӕ. Фӕлӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ цы взагыл дзуры, уый та хоны мадӕлон. Уымӕн ӕмӕ дзы ахъары мады ӕхсыримӕ. Нӕ рагфыдӕлтӕй нӕм цы рӕсугъд мадӕлон ӕвзаг ӕрхӕццӕ, уый хъуамӕ кӕстӕртӕ дӕр дарддӕр царды рӕсугъдӕй хӕссой, цӕстыгагуыйау хъахъхъӕной нӕ рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ. Ӕвзаг у алӕмӕт, таурӕгъон цыкурайы фӕрдыг. Абон кадджын уавӕры хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты ирон ӕвзаджы рӕзтмӕ йӕ удӕй мысайнӕгтӕ чи хӕссы, бирӕ азты дӕргъы йын лӕггад чи кӕны, уыцы ахуыргӕнджытӕ. Уыдонӕй фехъусы саби фыццаджыдӕр мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинады сидт. Ирон ӕвзагӕн йӕ абоныл, стӕй йӕ фидӕныл чи кусы, уыдонӕн раарфӕ кодта республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Спасибо вам за преданность, патриотизм, за неравнодушие к воспитанникам, которые учите ценить свои корни и свою культуру. А наша самая главная задача руководства республики – создавать комфортные условия для процесса обучения. И поэтому эти вопросы решаются. Принципиальный вопрос – увеличение заработной платы педагогов. Главой республики Сергея Ивановича Меняйло поставлена соответствующая задача. По его поручению в текущем году на эти цели выделено почти 330 миллионов рублей. И такая динамика будет продолжаться. Бузныджы фыстӕджытӕ чи райста, уыдоны хсӕн Ӕрӕфы ӕмӕ Алагиры районты ахуырады управлениты методисттӕ Бесолты Алан ӕмӕ Дзугкойты Ритӕ, стӕй Ӕрыдоны ӕртыккӕгӕм, Беслӕны дыккӕгӕм ӕмӕ Джызӕлы фыццӕгӕм скъолаты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ Гӕбӕраты Хадизӕт, Тауытты Фатимӕ ӕмӕ Басираты Ларисӕ. Фӕстаг азты ӕргом ӕздӕхт цӕуы ирон ӕвзагмӕ, литературӕмӕ, ӕмӕ чидӕриддӕр куыст кӕны, уыдонӕн стыр бузныг зӕгъын. Сӕ хъус кӕй здахынц рӕвдауӕндӕтты ирон ӕвзагмӕ литературӕ куыд цӕуы, уымӕ, полилингвалон къордтӕм, скъолайы ахуырадмӕ. Ирон ӕвзагыл дзурынмӕ фӕцалх сты Донбассы сывӕллӕттӕ дӕр, радзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ. Уазджытӕн хъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахаст балӕвар кодта адӕмон зарӕджы нӕлгоймӕгты хор, разамынд ын дӕтты Дзанайты Ольгӕ. Уымӕй уӕлдай Цӕгат Ирыстоны педагогон институты хор ӕмӕ ансамбль Уацамонгӕ. Мадзал ацыд республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Хорз цӕстынгар лӕвӕрд цӕуы ӕртӕккӕ фӕстаг рӕстӕг ахуырадмӕ, ахуыргӕнджытӕм. Афтиддӕр ма мӕнӕ цы скъолатӕ аразӕм, ног скъолаты, аив, рӕсугъд, кусын дӕр сӕм цӕуы адӕммӕ, ахуыргӕнджытӕм ахуыр кӕнын дӕр хуыздӕр, ӕвӕццӕгӕн, скъоладзаутӕм та хуыздӕр ахуыр кӕнын цӕуы. Ӕмӕ уыдон уавӕртӕ сты. Уавӕртӕ хорз куы уой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хъуыддаг дӕр размӕ нтысы. Ӕмӕ гъер ныййарджытӕн алыварс куы уой, скъоладзаутӕ куы мбарой, скъолайы ахуыргӕнджытӕ сӕ зонындзинӕдтӕ уӕлдӕр куы кӕной, ӕхсӕнад ӕмӕ хицауад лӕмбынӕг цӕст куы дӕттой, уӕд проблемӕтӕ ӕнцон лыггӕнӕн сты. Ӕдӕппӕтӕй хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты 100 ахуыргӕнӕгӕй фылдӕр республикӕйы ӕппӕт районтӕй. Мадӕлон ӕвзаджы ад сывӕллоны бонӕй фӕстӕмӕ кӕмӕн банкъарын кодтой, уыдонӕн цӕрӕнбонтӕм мады ад кӕндзӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы ӕнӕниздзинад ӕмӕ хъахъхъӕнады министрад, уыимӕ Бакулевы номыл зӕрдӕйы низты медицинон центр ӕнгомӕй ӕмгуыст кӕнынц. Мӕскуыйы дохтыртӕ 2008 азӕй нырмӕ ӕрвылаз ссӕуынц нӕ республикӕмӕ. Ацы хатт дӕр та ӕртӕ боны дӕргъы сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны бындурыл ӕхсӕз дохтыры лӕмбынӕг бӕрӕг кӕндзысты чысыл пациентты. Калоты Дзерассӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Лӕмбынӕг басгӕрсты фӕстӕ Ким Сафоновы ныййарӕг Наталья лӕмбынӕг хъусы профессоры амынддзинӕдтӕм. Сылгоймаджы рагӕй фӕндыд зындгонд дохтырмӕ бахауын. Ӕмӕ йын бантыст. Йӕ лӕппумӕ зӕрдӕйы дывӕрсыг артериалон ӕхгӕнӕн клапан сбӕрӕг кодтой фондзаздзыдӕй. Специалист бамбарын кодта, ахӕм низы хъӕд арӕх кӕй рабӕрӕг вӕййы. Бирӕтӕ та йӕ зӕронды бонмӕ дӕр нӕ базонынц, уымӕн ӕмӕ сӕ нӕ фӕхъыгдары. Ахсджиаг у ӕрмӕст ӕрвылаз ӕнӕмӕнг медицинон ӕркаст. Большая практика. Я видела очень много врачей, видела очень много центров. центров, вот, на очень высоком уровне. Это просто профессионал, потому что мне есть чем сравнить. Вот. И человек очень грамотный, очень открытый, очень доброжелательный и, видимо, серьезный профессионал. Нам понравилось, потому что он прямо вот так зорким взглядом увидел, оценил и возраст, и особенности моего ребенка, и ободрил. У него такая жизненная позиция очень положительная. И он очень проницательный человек. То есть я считаю, что его уровень высочайший. Специалисттӕм бахауынмӕ фӕсдуар ӕрӕмбырд дуне адӕм. Бакулевы номыл медицинон центры дохтыртӕ нӕ республикӕмӕ кӕй ссӕудзысты, уый тыххӕй цӕрджытӕн фехъусын кодтой рагацау. Цалдӕр сахатмӕ ӕркастысты ӕртынмӕ ӕввахс сабийы. Педиатр нас известил о том, что сегодня будет здесь консультация, и поэтому мы вот приехали на обследование очередное. А так у нас ребенок прооперирован. Очень хорошие врачи, все внимательные специалисты, грамотные. Спасибо им за их профессионализм. Дохтырты къорд республикӕмӕ ссыд ныр цыппӕрӕм хатт. Се хсӕн центры хайӕдты разамонджытӕ, медицинон наукӕты доктортӕ ӕмӕ уӕлдӕр ӕмвӕзады специалисттӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ сӕйраг нысан у низы хъӕд сбӕрӕг кӕнын. Операци кӕнын куы бахъӕуа, уӕд та йӕ Бакулевы номыл центрмӕ арвитынц. Республику мы знаем, соответственно, у нас за эти четыре выезда накопилось, ну, не менее 80 больных, которые были прооперированы в нашем институте. Поэтому мы уже поезжаем сюда, как к родным, к тем детишкам, которые были нами прооперированы. Слава богу, произошло без каких-то происшествий, либо каких-то тяжелых осложнений. Поэтому мы едем уже как к своим и принимают нас здесь как свои. Ӕрвылаз лӕмбынӕг сбӕрӕг кӕнынц 200 сывӕллоны зӕрдӕты уавӕр. Ацы хатт сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны бындурыл цӕрджытимӕ ӕмбӕлдзысты ӕртӕ боны дӕргъы. Калоты Дзерассӕ, Гаппаты Хетӕг, Ирыстон хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы фӕзындзӕн спортивон дзӕбӕхгӕнӕн центр «Клевер Спорт». Уый тыххӕй фехъусын кодтой сӕрмагонд ӕмбырды рӕстӕг. Физкультурӕ ӕмӕ спорты эксперттӕ, инвестортӕ, спортивон скъолаты разамонджытӕ ӕмӕ дзуапдӕттӕг министрады минӕвӕрттӕ дзырдтой бизнес-спринт равзӕрстон спорт, зӕгъгӕ, ног федералон проекты ахадындзинадыл. Конференцийы архайдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр. Ног спортивон центры республикӕйы цӕрджытӕн сараздзысты спорты архайынмӕ аккаг уавӕртӕ. Дзӕбӕхгӕнӕн центры фӕзуат уыдзӕн 6000 квадратон метры. Йӕ лӕггӕдтӕй пайда кӕндзысты ӕххуысцух ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕ. В рамках реализации 224 закона о государственно-частном партнерстве мы выстроили отношения с потенциальным инвестором. В данном случае речь идет о ООО «Интурист», которые включились в эту программу, и на сегодняшний день мы прорабатываем механизм совместного реализации этого проекта. В данном случае предложен проект, который крайне финансово устойчив, и он достаточно сбалансирован. Радует то, что вот такое приоритетное направление, да, как физкультура и спорт, да, вот, сегодня в том числе и развивается с точки зрения или с позиции государственно-частного партнерства. Понимаете, мы с вами должны понимать, да, что, ну, если мы говорим спорт, ну, норма жизни, да, доступность, вот те задачи, которые президент Российской Федерации ставит, да, про массовый спорт, то мы должны говорить о том, что тогда это не бизнес. Да? Вот как только любой вид спорта превращается в бизнес, мы теряем в нем достижения. Я считаю, что нам со своей стороны, это органам власти, тоже надо посмотреть, как совместно это делать. Потому что для того, чтобы инвестор вкладывал деньги в развитие этого направления, да, для него должны быть созданы определенные условия. Желаю, чтобы вот старт, который мы сегодня даем в Северо-Кавказском округе, да, он был не только разовый, да, но и пошел по всем регионам нашего Кавказа, вот, да и по другим регионам тоже. Возможности и варианты такие есть. Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы студенттӕ фембӕлдысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантимӕ. Мадзал ацыд республикон клиникон рынчындоны. Фидӕны медиктӕ цымыдисагӕй хъуыстой хӕсты цаутӕм. Чысыл сценӕйы та азӕлдысты ӕфсӕддон зарджытӕ. Нӕ бавгъау кодтой сӕ кӕфтытӕ дӕр. Ахӕм хуызы фӕсивӕды иу хатт ма фӕндыд зӕгъын бузныг ветерантӕн. Бафтаудзысты ма уыимӕ мадзал ӕрвылаз кӕй цӕттӕ кӕны ахуырадон уагдон. С самого вот От маленького поколения до взрослого человека каждый должен помнить этот подвиг наших дедов. Мы не должны забывать о том, какой действительно великий это праздник и сколько жизней было положено на то, чтобы мы сейчас просто стояли с вами здесь и разговаривали. Студенты, они не только активно участвуют, они с большим желанием, они помогут, мне кажется, что они вырастают и становятся еще и чище и больше любят Родину после наших передач. Цӕгат Ирыстоны сбӕрӕг сты ирон ӕвзагыл фыст хуыздӕр журналистон куыстыты хатдзӕгтӕ. Национ музейы кадджын уавӕры уӕлахиздзаутӕ кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ айстой хицауады сӕрдары къухтӕй. Хуыздӕрты хсӕн нӕ телекомпанийы уацхӕссӕг Мӕхъиты Иннӕ дӕр. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй абон мадӕлон ӕвзагыл журналистикӕйы райрӕзтӕн арӕзт цӕуынц аккаг уавӕртӕ. Сегодня в нашей республике создаются все условия для развития осетинской журналистики. Мы видим материалы на родном языке в средствах массовой информации, смотрим программы на телеканалах республики. Отличной базой станет и студия кинохроники. Вы знаете, что принято решение о ее возврате в собственность республики. Безусловно, нужно наращивать меры по стимулированию работников отрасли и по возвращению молодых журналистов. Успехов вам и всего самого доброго! Документалон киноныв у ирӕтты тыххӕй, Турчы чи цӕры, ахӕм ирӕтты тыххӕй. Ӕртӕккӕ нӕ бон у зӕгъын, ирон ӕвзаг хорз уавӕр нӕу, фӕлӕ мӕхӕдӕг ӕй федтон, мӕхӕдӕг ӕй фехъуыстон, ирон ӕвзаг алкӕцы зӕххы къорийы хайыл ис ӕмӕ Турчы дӕр ирӕттӕ дзӕбӕхыл дзурынц, уый тыххӕй мӕхӕдӕг ӕй фехъуыстон. Тынг ӕхсызгон мын у, ацы преми кӕй райстон. Мӕн фӕнды зӕгъын бузныг махуыры комитетӕн, ахӕм мадзал кӕй сӕххӕст кодтой. Ӕмӕ стыр бузныг мӕн фӕнды зӕгъын Дзабиты Эльбрусӕн, Хъӕрджынты Иринӕйӕн ӕмӕ Баскаты Оляйӕн. Уый тыххӕй ӕмӕ уыдоны фӕрцы скодтам ацы документалон киноныв. Ахуырады кусджыты зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн институты кадджын уавӕры ацыд методикон ӕвӕрӕнты республикон конкурс. Ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕн дӕтты хорз фадат сӕ фӕлтӕрддзинад равдисынӕн, цы методикон мадзӕлттӕй пайда кӕнынц, уыдонимӕ базонгӕ кӕнынӕн. Конкурс арӕзт уыд дыууӕ хайы. Фыццаг хайы ацыд фӕсаууонмӕ, архайдтой дзы ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ республикӕйы алы районтӕй ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй. Уыдонӕй дыккаг хай йӕ фӕлтӕрдзинад равдисыны бар лӕвӕрд ӕрцыд фараст ахуыргӕнӕгӕн. Конкурсы архайджытӕ жюрийы уӕнгты базонгӕ кодтой сӕ куысты ногдзинӕдтимӕ, нырыккон ахуырадон технологиты бындурыл скодтой дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ, равдыстой сӕхи авторон методикӕтӕ. Жюрийы уӕнгтӕ уӕлдай аргъ скодтой ахуыргӕнджытӕн сӕхи ӕрхъуыдыгонд куыстыты хуызтӕн, сывӕллӕттӕн ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ бауарзын кӕнынӕн ахадгӕ чи у, уыцы мадзӕлттӕн дӕр. Ирон ӕвзагӕн цас фылдӕр кӕнӕм алыхуызон мадзӕлттӕ, уыйас йӕ фылдӕр хъусынц сывӕллӕттӕ, уыйас ыл фылдӕр архайынц ӕмӕ ӕвзагыл та цас фылдӕр дзурай, уыйас кӕны хъӕздыгдӕр, уыйас цӕрдзӕнис ӕмӕ йын мӕнӕ абон куы фӕзӕгъӕм, фесӕфынӕй тас у, уымӕй нӕ уыдзӕнис тас. Стыр ахадындзинадӕн ис ацы ӕркастӕн, уымӕн ӕмӕ ам рабӕрӕг вӕййы ахуыргӕнӕг цавӕр куыст бакодта, цас зӕрдиагӕй бакуыста, йӕ сывӕллӕттӕн къухты цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыди, уыдонӕн ӕртӕккӕ ацы ӕркасты иууылдӕр бӕрӕг уыдзысты. Хъуамӕ равдисӕм иу гыццыл нӕ урокӕй хай, стӕй дӕхи тыххӕй радзур, цавӕр куыстытӕй куысты хуызтӕй пайда кӕныс, уыдӕттӕ. Завод «Победитель» зынгсирвӕзтытӕй тӕссаг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ дзы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ сарӕзтой сӕрмагонд ахуыртӕ. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахӕм хуызы тренировкӕтӕ куыстуӕтты ӕнӕмӕнг аразын хъӕуы. Уый та уый тыххӕй ӕмӕ дзы тагъд, тагъд цы буаргъӕдтӕ ссудзынц, ахӕмтӕ бирӕ ис. Цавӕр мадзӕлттӕ ис пайда кӕнын, цӕмӕй зынг бирӕ рӕттыл ма апарахат уа, стӕй адӕмы ӕдас бынатмӕ раст куыд ракӕнын хъӕуы, уыдӕттӕ базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Райдианӕй рӕнхъ ралӕуд радхӕссӕг хъарагъулы хсӕн Дзӕуджыхъӕуы зынгхуыссынгӕнӕн хайӕдты кусджытӕ. Зынгимӕ чи тох кӕны, уыцы специалисттӕн лӕвӕрд цӕуынц хӕслӕвӕрдтӕ. Ахуыртӕ сарӕзтой химион ӕгъдауӕй тӕссаг объект завод «Победитель». Ӕрхъуыдыгонд цаумӕ гӕсгӕ ӕрцыд авари. Уый аххосӕй заводы ӕртӕ бынаты рахъардта зианхӕссӕг аммиак. Дыууӕ раны цистернӕ аммиакимӕ донивылд аххосӕй хъыгдард баййӕфта. Артимӕ тохгӕнджытӕ аммиакы тӕфтӕ иуварс кӕнгӕйӕ уазал кӕнынц резервуартӕ. Были привлечены силы и средства Главного управления МЧС России по рангу пожара номер 3. Соответственно, прибыло 87 человек, 22 единицы техники. Было создано три боевых участка, работало 8 звеньев ГЗДС, было подано 8 стволов на орошение аммиака. Основная задача – это, конечно, спасение людей, кто оказался в зоне поражения. И следующая задача – это осаждение паров аммиака. Ну и третья задача, соответственно, ликвидация самой аварии. Ирвӕзынгӕнджыты архайдмӕ лӕмбынӕг кӕсынц завод «Победит-ы кусджытӕ. Ахӕм иумӕйаг ахуырты фӕрцы базонынц, хи куыд дарын хъӕуы, уыимӕ ӕдасдзинады мадзӕлттӕ куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уый. У нас своя добровольная пожарная охрана, значит, круглосуточное дежурство. У нас две пожарные машины. Значит, и вот неоднократные эти учения, то, что у нас здесь на заводе проводят, во-первых, это полезно и для пожарных нашего района. Они знают, откуда брать воду, где находятся наши гидранты пожарные. И, во-вторых, обучаем мы своих же пожарников, как правильно вести работу при пожарах, при ЧС. Сӕ размӕ вӕрд хӕстӕ зынгхуыссынгӕнджытӕ ӕнтыстджынӕй баххӕст кодтой иу сахатмӕ. Маргхӕццӕ химион буаргъӕдтӕ апарахат кӕнын нӕ бауагътой. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, зынгхуыссынгӕнӕн тактикон ахуыртӕ ацыдысты фӕткмӕ гӕсгӕ. Брытъиаты Феликс, Цъӕхилты Лидия, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.